mayambu ahan namaktada warina chonggi maikadigi ikok nona taram okjari aikhoina ngasisu miyamgi damakta muk puraga lakjari aikhoina thajarak porida sosobi gi makha taba tangka ngasi gi tangkak sidana warisina kari kamdoriba mayam punna mana wari asi amuk punna taminarsi tabirasi sosobi gi makha taba tangka sosobina adumna makhau pongna sauna matu chombi da ngangkiba saikiba kaya asida matu chombi karimta tofum khangkidre sosobina hanjinatin yama toina haikibani nangi amai buluke da tamo sosobi aina leiringai khullasida kanagumba fattaba laitin namatana changba ngamoi aduga matungda amukhanna hanjina singnarapa tarabadi hena khudong thiba tagani habsu kawgunu haduna matu chombi di yamna thina ngangkiba saikiba kaya asida matu chombi yamna ikaiki nungshinu maikide mafamachi thadokduna matu chombi na chakraba tungda leiriba mamanaba ani dudi ngasi sosobi ngaklaba magi tawbanga mamatik mayai kaya asida makhoidi pakatpana makhoi gi masasing ado nikkibani amukta asumna oirakani asumna torokani habadi makhoi nongmata khaludabani nongmata thajarudabani mamanaba ani gi akiba matawodu ubada kaluna mamanaba ani bu yengduna hai masigi warise nakhoina kanaguma mata haidokanu kanaguma amata su tamthokanu khullashida yamna tamthiba sathiba thawdok kaya ama laklabani thoklabani ngasi awaba khudong thiba kaya thokrabani adubu sosobi gi mahaina magi matik mayaina khudong thiba kaya se ngakthoklaga laklabani ngasidi nabani na khudong thiba si urare thengnarare adubu nakhoina nasin yauduna kanagumba singda haidokhiba tamthokhiba tarabadi sosobi na aigi nakta leriba khullasigi khudong thiba kaya ama man ngakthokliba ma mafamachi thadokduna lapma laikibsu yai aduna nakhoi ani kanamata haidokano akiba kaya leirabsu khangjilu mak afabu saroini kanagumba taibang misingi mangnaba kanagumba taibang misingi phattaba amata tawdabani nakhoina lan khankiba nakhoina lan ukiba kaya do hojiki phatraba sosobi ga masak manaba tamthiraba saroi aduna ohelibani chekshilo aduga nakhoina tasengna ma kidaba tarabadi akhoi gi tung khara khara illo akhoi gi thabak da su nakhoi ani na mateng khara khara pango wadu harakpada mamanaba ani do amaka maga mun mun yengnai tasengna ma kidibani mi marakta saroi oiraba sakta mamana makhoi ga tona tinaduna leiramba kaya asida makhoi di hena pakhalibani kaludabu sosobi ga maga kuina pullubagi thoini hena karimata khandabani adubu mamanaba ani dudi kiban amuk toiba kaino matoribani mamanaba ani na yengnaduna akibagi matau ulibado sosobina urami sosobina su makhoi gi akiba singadu mangnaba akiba singadu koknaba karimata waganu karimata kiganu haduna ingittarami asumna hojikti makhoi punna yumda laklami yumda halakka matamda mamanaba ani do maning ithang thangi sosobina chatliba matau du uraga makhoi gi wakhalda makhoi ga pulliba chaminadibase saroiniko lainiko haduna dum khalba mali makhoi yamna kiba tujungba habado aduma pharami makhoi na hena kiribasisu atai amata nate makhoi ani changduna sosobi da phuruba khut tharuba utubna kalluba kayado nishinglakpada makhoi na hena pakhalapani makhoi na di sosobi da tawruba thabadudi matu chobina tawbu thabakni haba khangdabadagi makhoi na sosobi da ona laman khumdubani adubu hojikti matik mayai phajana chelaba tawge haibata ngamlaba laig pangkhap karba sosobi ase ubada ani asina tung thangna akibada phawjarakpani adubu sosobina di makhoi ani na yamna kire habadu khangi sum chalambadagi sosobi tung hana phat inthrai aduga mamanaba ani tuda mani yenga matamda ani do kibana pakhatpana amaga shongkhatpagum toki sosobina hai nakhoi ani na yamna kire hab khangi madu kidanwa gidamaktani aina nakhoi ni da wari sagadoribse karimata kigano nakhoi na tawkiba arannu kudimaksu aina loina khangi aingonda karimata khanba leite lao chalasi lao haduna sosobina wadu hairalaba matamda khaktani ani adugi akiba kharam khadi nem tharami kalu su khangi ani adugi tawruriba makhoi gi phattaba thabaktuna maram moraga sosobi pu ubada makhoi ani gi masada akidu junga pokpani habse asumna makhoi na sum lakpada lambi matai amada
ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ, ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯇꯪ ꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅꯤꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯀꯥꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯕꯣꯔꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯆꯥꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯂꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ, ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯅꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯛꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯒꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯂꯨꯗꯤ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯀꯥꯂꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯁꯦ ꯒꯟꯖꯥ ꯕꯣꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯂꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗꯦ, ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯪꯆꯥ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯍꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯕꯣꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯤꯕꯣ? ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯈꯔ ꯏꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅꯦ, ꯈꯔ ꯏꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯁꯣꯔ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯀꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯏꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯦ ꯒꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅꯔ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯏꯪꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯞꯅꯕ ꯐꯤ ꯄꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯐꯤ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕు ꯐꯤ ꯁꯨꯞꯍꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯇꯩ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯂꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯒꯟꯖꯥ ꯉꯥꯎꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯂꯨꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯏ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯂꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯎꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯒꯟꯖꯥꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯂꯨꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯏꯪꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯃꯜꯂꯤ, ꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯝꯃ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯅ ꯅꯦꯠꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯝꯊꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯀꯥꯂꯨꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯁꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯕꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯤꯛꯄ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ, ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯂꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯕ, ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁꯤꯕꯔꯥꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯥꯂꯨꯗꯣ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯉꯥꯎꯗ ꯉꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩ, ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯄꯅꯦ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯎꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇꯁꯨ ꯅꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯤꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯇꯩ ꯐꯝꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯨꯜꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯄꯥꯛꯊꯔꯝꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ, ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯆꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ, ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯦ, ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯇꯩꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯕꯣꯔꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ, ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯟꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯪꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯤꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯇꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯅ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ, ꯀꯥꯂꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯕ, ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯗꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯄꯤꯠ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯥꯂꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯅ, ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯄꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫
ꯅꯤꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯏꯔꯣꯏꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯥꯂꯨ ꯎꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯦ, ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯎꯔꯝꯕ ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨ ꯀꯥꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯂꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯐꯤ ꯐꯅ ꯏꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯂꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯂꯦꯡꯍꯟ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯗꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝ, ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯗꯤ ꯀꯥꯂꯨ ꯈꯣꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯂꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯤꯂꯥ, ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯂꯨ ꯀꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯂꯤꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯎꯗꯕ ꯃꯆꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯀꯟ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ, ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯥꯂꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ? ꯀꯥꯂꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 4-5 ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯀꯥꯂꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯎꯔꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯀꯥꯂꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯎꯗꯅꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯅꯅꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕꯗ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯦ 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 ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯛꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ
thawai tharaba kalubu amukan hingalami adubu sosobina asumna tawribani habse mamanaba ani dugi manungdadi amadi harapsingnabadi phawki adubu sosobina kana khangdanabu udanaba yamna cheksina tawkiba thapakni ataidusu haraubana kaino matonaki asumna kaluna wakhal tarakku matamda mahakto masadu wakhiba kayaduna mayam adubu mana munnu munni yengi mayam dusu harauboy kapboy nungai boy mamanaba ani dunasu kalubu chena kole sosobisu yamna harauki adubu sosobina haraurabasu sosobigi masadi wabana kaino matorabani masado leng otpada yamna warabani masidagi khudong thiba kaisum tawtrabanina yumda halasi law haduna makhoi yumda khongthang tamna tamna halakpa lakku matamni madam asidadi sosobi walan kari matang ngakide makse chalibani haduna adum chalibani makhoi puna halaklibani mamanaba aniduna thokriba thodo asigi matangda kaludu wa hangi adubu kalusu ngasai ngawkiba kaya aduda kari thabak tokibano kari thokibano haiba wakhal taba ngamje wakhal tadabana maram oraga warido mana libusu ngamje makhoina sum lakpada mamanaba anido makhoiga thongal maya yorabada lehorage haduna changhore kalu amadi sosobi lai thongal maya da changkhiba mamanaba anido makhoi ani lona wari sane angakpani ko sosobi gi mai se angakpani ko thawai tharaba taiwang thadoklaba kalu se sosobi gi mai gi maten hingan mani mamanaba amadu khangdabana nangni karamna ngasai magi asibak sang adu ko dun khoini kaplingai aina sosobida ingit tawduna lona wa haikibani madam mudu mahakto masidigi lona thoki mana mogan hanjilak matamna chu aitan uhubani tosla singa dugi mangal dugi marakta mana jangsilapda magi masado ingan gan batona tawi magi mamitisu irang langna aina ui atuga mana kalugi makutta pasinda magi mathapakta namba matamdasu machinda choron haron yamalonki magi mahigi matengna soitan baki oigani kaluna mugan hinglipse magi mahigi matengna oigani tasinam angakpagi masakni makse mahi yamna haiba tawgi habata ngamba mahi yamna haiba laini asumna mamanabaduna sosobibu thakatana wa kaya ama hairi amadudi sengna uhogdabanina nangna haribu wadu achumbrani haduna khangningbaduna wa yamna hangi asumna wari saduna sosobi makhoina thakathatuna yununu changnaki asomdadi kalu madi sosobi makhoini lakka matamda yum yogadaba khajiktadi ngairabani adu sosobidi channa magi mamitagi mapi tana aduma kapi mana kapliba waribado mamanaba oiriba kaludu uhande khangande mana pangthokadaba tawgadaba thabakti masing marak langdranai adubu hojik kalugi thawai piruba tarabanina kariguma khara tawrani kariguma khara thokle habase ma masana khangjabadagi mana kapani kalusu adum channa mabung sai kedokhige ayu kari thodok thokhibano haduna nasai bora charingi matam amadi isingna takiba kayado nisingbu thoktabadagi mana sosobida hangi adubu sosobina masigi matangda maramda karimata pakhum pidi law yumna changlasi yumda phajana wari sasi law haduna aduma kausilakpaduna makhoigisu thongal maya ado yausilakabani matam masi yamna nganbisu oidre pharama thangilabani makhoina thongal aduda hek changi tobu matam masidani tunglomdagi yamna kallaba safu amana kalumadi sosobigi makhong paiduna chingmani animak uthunu toi tunglomdagi chingkhibani chingbu matam masida kalum sosobise khanglaw lawi yamna kana sangna chingbuda natte khara chinglaba tungda thadokkhibadagi makhoi anisi yamna ngakna karino hojikidu karino haduna angakpa kaya aduni yengi kalusu yamna ngakre kadomdagi lakpa saphuno kadomdagi sahumno karamba phattaba laina tawribano haduni yengi sosobina su yengi atubu karamna chingkhibano karamna asumna tawribano habse khangma ngamde masidagi akoibasida koire leduna ani se tasina aduna yengi adubu yenglabsu uba ngamde maigai salai khangdana tunglomdagi naktagi makhoigi masamda makhoigi masada
pop pop thaba kaya ama tore matam masida kaludi hena ki kipa kaya aduna kanano ne haduna hajin mana pakhacha ba kaya aduna sosobi su mana kanano shi waduna hangi sosobi su karimata uba ngamde karimata khangma ngamde sosobi karimata pakhum pide amaksu adumna pop pop thaba asum torambadagi makhoi ani gi makhongda pajuna makasu khara muksinki ani du turami khara singa mu thadokre thadokibadagi kibada helba kaluna sosobida kino tursibo nangu mai hairiba natrane amukti yengo haduna sosobida hai sosobi karimata pangthokpa ngamde karimata tawba ngamde kaluna phana hairabasu mana karimata pangthokpa ngamdabanina kari tawni ma nomdana ma karimata ngamde haduna hai asumna ngamde haba matam asidadi ani ase yumlum tana chensil asilaw haduna kalum sosobi yumlum tamna chensina bhone chensingi tawbu matam nasu makhoi anibu pangyande yanda pangchingdi chingba kaya ama tawduna ani ase yamna wahalami asumna ani ase ba boxing makhoi masada pop thaba kaya ama tawduna kihanna matam asida sosobi su haining bakara haragi haduna mirot warga salol warga akhoi da kihanba tawgano nadil lerebadi akhoi ki mangla thoro aduga nangna pangthokni mathaba kuima pangthoku haduna sosobi ne he hairobani matam asidani makhoi ani gi mangda akiba phanglab saktam ase phawdorapani tholokpani tholibase adai amata nate madu chombina hankhaba tungda lukeda pawdom singatuna maram oraga lukena shauduna kariguma khara torura haduna tharlibani lukedi sosobi gi mathaga tawgada mathab yam leidi haduna mana ngamli phaw tawgani haduna torakpani asumna thorakpadagi kibada helaba kaluna sosobi de konsinduna mabakan biu haduna hai sosobi yamna kana hone adubu khwaidigi luribadi sosobi na kalu ge thawai do pi khibna maram boraga sosobi hojik mahi yaudre mahi haite masimanani ngasai mana lakka matamda mamit mapi sintharaga bana kaplibato taroliba lona lakliba thaba khutima singase mana ngasaina pangtoki khalabadi mana kalu da ki heliba kaya amadi manguna ki hena bahona riba singliba kaya se ngaktoki khalabadi ngakthokpa yarabani adubu kalu gi thawai pi khibna maram boraga magi punsiba amukhana pokhalubna maram boraga hojik sosobi da mahi du yaudabani sosobi na lona shonduna mahi yaubri yengi adubu ngamdre asomdadi makhoibu chingba makhoibu karigumbadana shauraba tamthiraba sathiraba khuchagoduna tharakpada anido makhada tuduna saina khangi kalusu yamna ware yamna kape adu sosobi su tafum khangre masigi matam masitani tamthiraba akiba phanglaba saroi aduna kalubu makutti yanduna mabu singnaba honarak matamni kalusu kikiba kayaduna magi makutta paduna aduna chinglak matam masitadi akiyuduna thado haduna lauduna magi makul aduna kan haida lubani kallubani matam masida saroi ado manaksidagi khara lakna paithokibani amuk changsile I yali yanu khudingi kalugi makutuna haibu khudingi saroi ado adum paithoki asumna mangonda yanna ngamdre sosobidi yange tobu matamda su kaluna akiba kayaduna makutuna pata haidatu matamda saroi ase adum sana paithoki mikup asida tanja asida khangi sosobi mamon noksare kalugi masada mahi yaure habse man khangi mangonda yauda batarbasu kaluda mahi yaure habse man khangi mikup asida kalubi yengduna madi mamon noksaki asumna saroi aduna ngakta makhoida kihan yaba kihanlabasu ngaktingi matungdadi mafam ase thakuna chakhirami mangkhibadagi karimata taroktrabada makhoi anise changlasi law haduna lakmine adubu changlakku matamadi kaluna sosobi yamna shauki changna makhoigi mangol sumangadu yodri phawba kaluna sosobi di yamna ngangki matam masukuina nanga pulakpa nanga lona rakpagi mahinatra aina ngasi phanglibase ngasi aikhoiga thongal maktada tamthiraba sathiraba akiba saroi kaya ama laktuna nangamadi aibu khongna pajuna chingba yengo aiga nangana kheba kaya ase ai khongna khutta kheba kaya ase nang una khangna karimata tawdaba natra nang yamna fatte haduna
Kaluna Sosobi Shaudna Wangangi. Fai Fai, Tauto, none of my Havig Mahini, Nashi in a Pangibase. Oh, I see, none of Pulubin Wibanico Hadana, Benja the Bakayaduna Kaluna, Sosobi the Nangi. Sosobi Karimata Kundi. Kaluna paid the Duna, Nang Bakayase, Nang Kang the Biginico, and when the powder when white of say, Nang would the Biginico Hadana, Adum Kanje. Asumna, Makwini Yumna Chalakamatamda, Yung Tongo Hangdokuna, Mama Bukodan Imung Chankre, Kara Chankre. Kara Sangomatam the Su, Pen the Bakayaduna, Nasidi, Kaluse, Mamita Mapitana, Mana Sosobi the Wayan Nanki. Nanga Punba, Nang Apabatabakayama Tobiki. Apabakana Batabakaya Matik Pambiki. Atupung a signum asita, Nanga Mating Pankidava, Nanga Kudong Tibakayam lak with the Nanga Yanaglavse. I am the pen the Ayam pen the Haduna, Kaluna Wayan Hike. Adabu Sosobi, Karimatapakum Pide. Numidanga say, Sosobi Suamatangaki de, Atu Kalusu, Wamatangaki de, Tumin Makani, Tumnakri. Nongalam Daigimatam Pauba, Sosobi, Mamitama Pise, Lep Letanatai. Magi Pirangasi, Sosovina Kalu de Uhande. Matum the Kanga Sainani, Amaram Sautusi. Kaluki Masada Mahikra Yabum Ubasida, Mananumai Jabani. Nongalale. Nongalakamatamati, Mamana Anidugi, Hanagi Matogum, Yamnangana, Sosobia Madikalubu, Kobalai. Mangon the Leptuna, Makwena Kobu Conjela to Tabada, Kalu, Missingi Haguli. Adubu, Chauning Kibakayaduna, Mahangna, Sosobi the Karimata Hydre, Karimata Kaudre, Sosobi Tumlido, Haudokte, Sosobi Tumbanate, Tumshinabani, Mark Tumbayabanate. Haugali, Haugatana Tong Hangdui. Hangdoktuna, Mamana Baniduna, Sajan Chapigorish Habada, Sosobi Puna Bahai. Adubu, Kaluna, Pugumsi, Akoyana Chalasi Hadana, Makoi Punalak Nabani. Makoinasum Sajel Lakamatamda, Kalu Maki Masada, Nuaita Bahinadaba, Chaunumayana Poribado, Mamana Baniduna, Magi Matongo to Uber the Kangi. Mamana Bamana Nambukedora Gangi. Kaluna, Kashunto de Dumhai. Adabu Hadan the Twin Hangamatamda, Mani Yamuto. I Konda, I Nang and the Kebali Bakaya Hadana, Hit Yanganito Matamadi, Magi Masada Kebat Bakarim Telemde. Mashidiki Masapa Mungakaduna, Kainuni. Kainuni Haduna, Matumti Yang Jabamatani. Mamana Buduna Kadori Hadun High. Kalusu, Pen the Batagi, Narangi Makwina Halakamatamda, Tongan Mayara Toki Aki with Hodosing of the Matanga, Wari Tami, Wari Lidami. Adubu, Sosobina Matik May say Labasu, Karimata Matiang Pangde, Hanana Ibu Kudong Tibatahali Haduna Man Harami. Wadu Taba the Mamana Banido, Mundumadini. Mamana Bamanahai, Kalu, Narangi. Nakoi Tongal Mara talk with Doctor Nataba. A coin Ada, Nalingimatum the Kudong Tibatakiba, Adukimatun the Lalaga, Borasaki with Hodokshin, Adukimatun the talk with Singadi, Nankang Rahangi. Wadu Harakpada, Kalu, Wakalamakanum Tawi, Maka Matakang de Hadunhai, Matamasida, Mamana Bamanhai, Nang the Sosobi the Dunangangado, Nangano, Ain Uhuga Karigum Kradile, Nagdo Shirabani. A coin of Borasari Namatamda. Nakti, Borado, Ganjabara Okibuduna, Borado Shabduna Nangding out of the Tokibuduna. A Queen River, Imanabudu Yumanak the labor, Bukhi with an Hakto, Tashinduna, like a Nabangam than an Tawai Tabani. Adabu, Sosobina Nangit Hawaii Bukalagi Haduna, Magi Mahi Matena, Mana Nambukan Kibani. Makto, Nambu Hekal Matundagi, I know who Haragadi, Ma Walan Karimatangankiti. Magi Masada Karigum Karatori Habado, I Kangi. I get an lady but man of Sinapau Udabani. I did Mana talk about Tabakudimusingado, Loina Kangi. Nangamong on the shout of Rodibudo. I know sing the Bakarigum Kradile. But though Choitamaki organically hadana, Kalu the Wadu Harkumatamda, Kalu, ha, Kare. I will book you the Taraga. When it's your mini. I shadow, Yam the short kibani. Adabu. Aina Mokana Wakantara Kamatamadi, I guess had a short kibato Kudimusido. I came to Wakal Wikidabani. Adabu, I shy to Wakandiam Kankibani. Karigan Agipiro and Chotli Bashib Haduna. Adabu,
ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯐꯤꯔꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯠꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯦ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯇꯅꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯣꯠꯂꯝꯕ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯗꯁꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯂꯨꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯈꯤꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ